tänu sellele tahke keha uuringule, mis olete teinud, olete saanud ka pühendada oma tähelepanu väga huvitavatele teistele valdkondadele, näiteks te uurisite suurt pauku. Jaa, ma olin puhkusel Berkeley ülikooli juures ja siis me uurisime selle suure pauku kiirgust. Kui see suur pauk sündis, siis oli universum enam-vähem koosnus ainult kiirusest. Ja see kiirus hakkas siis, läks külmemaks ja külmemaks ja 16 biljonit aastat peale seda suurt pauku on see kiirgus umbes 3 graadi üle absoluut nulli temperatuuri juures. Aga küsimus on see, kuidas me saame seda uurida, kuna me elame, kuidas me seda saame uurida. Ja see on, idee on võrdlemise lihtne, on see, et kui me päikest vaatame, siis me ei näe mitte nii päikest, kuidas ta praegu on, vaid 8 minutit tagasi, kuna valgusel võtab 8 minutit päikse siia jõua. Ja lihem, tähed on umbes nii 4-5 aastat, 100 aastat või isegi 1000 aastat, see valgus vana. Ja kui üks tähed plahvatab, siis meie näeme seda 1000 aastat hiljem. Aga see suur plahvatus oli 16 biljonit aastat, aga siis me vaatame väga kaugele, me näeme seda. Sest see valgus sealt universumi äärest tuleb meie juurde, tal võttis 16 biljonit aastat ja just nüüd jõuab meie juurde. Aga kuna ta on 16 biljonit aastat vana, siis ta on juba jahtunud 3 graadini. Nii et meid ümbritseb üks niisugune punane, infrapunane, ümmargune taevas. Nii kui vanaasti oli idee, et taevas on niisugune ümmargune asi ja see on augud sees ja siis tähed paistavad nendest augudest läbi. Ja tõesti on niimoodi. Taevas on üks, väga kaugel on üks ümargus mitte läbi paistev gaas, vesiniku gaas, mis kiirgab meie poole seda punast kiirgust. Ja selle jaoks ma läksingi Berkeleysse, kuna mina tunnen seda instrumentatsiooni ja spektrograafiat selles lainepikkuse juures. Ja siis ma aitasin ehitada seal ühte aparaati, mis läks ühe ballongiga 42 kilometrit kõrgele ja siis me mõõtsime seda temperatuuri, võtsime seda temperatuuri. See on umbes nii kui paneks kellegile, pannakse niimoodi kõrva sisse termomeeter ja siis vaatad seal kiirgust ja saab sellega mõõta temperatuuri. Ja me vaatsime see ilmaruumi kiirgust, mõõtsime ta temperatuuri. Mida teie uurimine lisas selle suure pauku uurimisele tervikuna? Muud uurimisalad või muud probleemid, mida ma olen uurinud. Üks huvitav oli see, Kanada sõjavägi tahtis sõdurite riietust teha kergemaks ja odavamaks ja soemaks. Ja siis oli niisugune teooria, et kuidagi mingisugust sünteetilist villa teha. Teha mitte villa, aga kasutakse nüüd sulgi, hane sulgi. Ja siis ma hakkasin seda uurima infrapunase kiirusega, üks minu endine õpilane töötas seal ja leiti, et tõesti see kõige parem ja kõige täpsem materjaal on just täpselt see, mis on nendel loomadel, hanedel ja teistel loomadel, kes elavad külmas kliimas. Need on viibrid, on täpselt sama paksusega, mis on just optimaalne infrapunase kiirguse absorbeerimiseks. Nii et me ei leidnud midagi sünteetilist, mis oleks parem kui see vill. Et loodus on kõige parema lahenduse pakkunud. Nagu üks öeldakse, et loodus on targem kui meie. Aga räägime veel natuke sellest suure paugu uurimisest. Mida teie kiirguse uurimine lisas selle suure paugu uurimisele tervikuna? See oli kahjuks probleem oli see, et keegi oli teinud eksperimente, et mõõta seda temperatuuri. Ja seda maapealt ei saa hästi teha, peab üle atmosfääri minema, kus ta tuleb, kõik need lainepikkused saavad mõõta. Ja meie, see grupp Berkeleys oli teinud ühe eksperimendi, aga see ei passinud kokku teooriaga. See oli 40% rohkem kiirus, kui teooria ütles, peaks olema. Ja siis see eksperiment, mis mina tegin seal, see näitas, et see ei ole probleem, et oli täpselt õige tähendab, mis oli ette nähtud niisuguse 2,7 graadi temperatuuri musta keha temperatuur, see oli ka õige. Aga kahjuks meil oli üks praktiline probleem, nii et 2 aastat peale selle, kui meie selle avastasime, saadeti üks satelliit üles, mis mõõtis seda
sai sama temperatuuri, mis meie mõõtsime, aga muidugi täpsemalt, kui meie mõõtsime. Ja meie uurimine ei ole nii tuntud sellepärast, kuna see oli ainult üks, seda saab muidugi ilmaruumis parem teha, aga see on ka muidugi palju kallim ka. See satelliit maksis $600 miljonit. Ja mis sa ütled? Aga te ennem ütlesite, et oli hypotees selle suure paugu kohta, aga teie konkreetsed uurimused kinnitasid, et see ei ole siiski vaid teooria, vaid see on reaalsus olnud. Jaa, mõõtsime täpselt tema temperatuuri. Seal on niisugune kiirgus ja selle temperatuur on täpselt, mis teooria ütleb peaks olema. Et suur pauk on olnud? Suur pauk on olnud. Ma olen oma, nii ütelda, et ma olen oma silmaga seda näinud. Kuidugi mitte oma päris silmaga, aga minu aparaat ütles nii palju ma pean leidma seal ja täpselt sain leia see. Nii ühesega mina olen seda näinud. Keegi sa ütleta mulle, et see on üks mingisugune teooria ainult. See on huvitav, kui erinevatest valdkondadest ja selle infrapunase kiirguse ja kiirguse kohta näiteid toote. See asi on meie elus siin ümber, me ei tea sellest midagi tegelikult. No ja meie silmad on ette nähtud teiste laine pikkustele. Et aga teie suudate seda näha, aga me vaatasime ühte huvitavat videot teie koduleheküljel tilkade kohta. Mis asi see on? See on üks asi. Ma olin ükskord oma ühe sõbraga põhjaga Ontarios ühes paadis ja ma nägin, et see vesi, mis sealt paadist purskas ülesse, et ne veetilgad olid nagu punktid, valguse punktid. Ei olnud mitte ainult valge, vaid kuidagi moodi vilkusid. Ja ma hakkasin selle peale mõtlema ja ma oletasin, see on sellest, et see veetilk, mis on arilikult ümargune, et ta natuke muudab oma kuju, eks ole, läheb. Ja siis ma hakkasin selle peale mõtlema, aga ma ei õieti tulnud niisuguse lahendusele selle probleemile, miks ta siis valgust saadab vahest ja mitte, et ma võtsin pildi sellest veest ja nägin, et mõned tilgad olid tumedad ja mõned olid valged. Aga ma ei tea, miks. Ja siis ma vaatasin oma kraani, veekraani ja vaatasin, et veekraani all oli üks väike valge, niisugune valge koht. Ja siis, ja see oli alati sama koha peal. Alati sama koha peal. Ja teine oli igal ja kolmas on siin reaas. Niiku kolm niisugust valget punkti. Ja kui ükstas kõik, kui kiirelt need tilgad sealt kraanist tulid, aga valged punkti olid sama koha peal. Ja siis ma sain aru, milleks ta tuli. Selleks, et kui see vesi kraanist välja tuleb, siis ta on niimoodi natuke pikk, nagu üks kott. Ja siis, kui ta lahti läheb, siis hakkab ta võnkuma, eks ole, niimoodi. Ja siis teatud võnkumise punkti juures tuleb valgus. Aga kuna ta alati algab peale niisuguse pika kohaga, siis on see alati sama koha peal, see võnkumine. Ja siis ma tegin natuke matemaatilist arvestust selle kiirgusega seal tilga sees, ja ma selgitsin selle ära. Ja see on sama valgus, mis tuleb vikerkaarist. Nii et vikerkaarist tuleb see refleksioon selle veetilga sees meie poole tagasi. Ja see on enam sama fenomeen. Miks te seda uurisite? Kas see oli lihtsalt nii-öelda endale ühe asja selgeks tegemine? Endale oma asja selgeks teha, jah, et aru saada sellest asjast. Ja minul, mis mind huvitas, oli see, et see on niisugune fenomeen, mida iga inimene näeb iga päev peale. Kui sa vaatad mingisugust purskavad veekaevu või ühte tussi all oled, siis on alati valged punktid. Me lähme Niagaarale täna, kas me seal ka näeme seda? Võib olla, aga seda saab iga pool näha, iga veetilk jääb seda. Kui te vaatate näiteks mingisugust filmi või midagi, see on ja keegi näitab purskavad kaevu, see on alati niisugused punktid, veepunktid. Aga keegi pole seda kunagi enne kuidagi tähele pannud. Kui me tulime, siis te ütlesite ilusti, et meie ajakirjanikud tahame alati teada, kuidas rakenduslikult üks teadusasi kunagi välja võib minna, aga teie teadlased teete hoopis teistele eesmärkidel tööd. Lihtsalt mind huvitavad teatud asjad. Ma olen huvitatud nende vastu ja lihtsalt uudisimurek. See on see, mis teid teaduses? See, mis mind pelasi, jah. Te olete praegu emeriitprofessor, siin jätkate laboris tööd iga päevaga. Kui te nüüd vaatate oma pikale teadustööle tagasi, mis teie enda arvates on kõige suurem panus või asi, mis te olete maailma teadusele annud?
ma ei tea, ma arvan, et see on mitte ainult mina, vaid minu kaastöölised koos. Oleme toonud selle infrapunase uurimise selle tähendab ülijuhtijate ja teiste uute materjaalide uurimise juurde väga praktiliselt. On teatud tehnikat, 3, 4, 5 tehnikat, mis kasutakse iga uue materjali. Keegi avastab uue materjali, mis eksperimente hakkame tegema selle peale, et ennast aru saada. Ja meie, minu kaastöölised ja mina oleme seda infrapunast toonud niimoodi ühesõnaga väga tähtsaks meetodiks. Need teised asjad, see vikerkaar või see suur pauk, need on väiksemad asjad. Need on lihtsalt sellepärast, et teid on huvitanud see. Jaa, see huvitab. Ja mul on ka üks teatud praktiline asi. Näiteks siin minu laboris minu õpilased ehitasid ühe instrumenti ja siis nüüd üks firma siin Ontarios müüb neid üle maailma. Ja neid kasutakse infrapunase kiiruse mõõtmiseks. Teie laboril on ka väga tihe koostöö Eestiga. Ja mul on kaastöölised Eestis endise Lippmaa instituudi juures, füüsika, keemia, bioloogia instituut Tallinnas, Toomas Rööm ja Urmas Naagel. Ja me töötame väga hästi nendega kokku, mõõdame sama materjaali, saadame edasi tagasi postiga ja teeme koostööd. Te ütlesite, et mõõdate samu materjale. Millest see koostöö siis täpselt seisneb? Tihti päeval on nendel võimalus mõõta laine pikkusi, mis meil ei ole. Nendel on kõrge magneetväli, meil seda ei ole. Ja nende instrument on tihti peale stabiilsem kui meie oma siin. Nii et me tihti peale paneme kokku nende mõõtmed ja meie mõõtmed, et teeme siis kokku koostöö, mis on väga tihev. Te ütlesite, et see instituut Tallinnas on maailmaklassi instituut. See on maailmaklassi instituut, need töö, mis nemad teevad ja seal teised gruppid, tuumresonantsigruppid, need on kõik maailma tasemel töötavad.